Hola, muy buenas a todos. Soy el tío mamado y al parecer Blizzard me ha dado 5 cajas de botín de Navidad. No sé por qué, pero me lo acaban de dar. Voy a abrirlas. Más que nada el necio de mi hermano. Mueble, quiere que las abra. A ver. Ya, me cae que si no me dan algún diseño nuevo me voy a... ¡Oh! ¡Oh! Diseño nuevo y es de sombra, eso está muy bien. Ah, está bueno el spray y los demás no me importan. Pero, qué bueno, gracias Blizzard. A ver, una nueva más. Vamos, ya tengo una sombra, dame algo nuevo. Spray, línea, icono de jugador y spray duplicado. De nuevo. Vamos, quiero mis trajes, quiero mis diseños. Esa es una pose. ¿Cuánto que ya? No, pose de victoria. Bueno, spray, spray y spray. Moneda, duplicado, diseño. Tengo un nuevo diseño y es de Fara. Y una línea. Vamos, dame algo bueno de Navidad. Bueno. Y con el jugador, spray y diseño de invierno de Fara. Y un duplicado. Nada mal, hay que verlos, Bastion, el spray, brote, diva, otro spray. No, línea de voz. Genji, spray. Embestir. Lucio, spray. Mesa de mezclar. Macri, línea de voz. Intenté, alguien tenía que romper el hielo. Bueno, el de Navidad. Mei, spray. Fara, el nuevo diseño, el de invierno, el de helada, ya lo tengo. Y ave de trueno, me dieron 2 diseños en estas cajas. Es más, ¿saben qué? Se los voy a poner. Reaper, pose de victoria. Me gusta la primera. ¿Cuál más? Sombra. El diseño de aumentada. Y es uno de los... Sí, es uno de los... ¿Cómo se dicen? Raros. Se lo voy a poner. Simetra, spray y atorno. ¿Ya lo bajaste? Saria, un spray y fuerza. Ya por último, un spray. Me equivoqué. Un spray. Arrojar. Bueno, nada mal. ¿Está feliz, mueble? Según él sí. Bueno, ya. Bueno, recuerden, soy el tío mamado. Denle me gusta y comenten. Adiós.